walaupun boleh. Kenapa Pak? Misal kita nih tamimpe Rasulullah memadahilan kita. Ya Nur, ya Rasulullah, misal ya Nur, ikam diulahkan Allah Ta'ala tuh rumah di dalam surga dari emas. Berarti pasti itu habar tuh. Berarti ulun nih sudah pasti ada bisi rumah emas dalam surga. Lalu ulun nih mengaras meminta, ya Allah, ulun tamimpi kekasih pian menyambat nah. Dalam mimpi itu ujar sidin ulun dapat rumah dari emas di surga. Mun kawa ya Allah 10 kilo barang nah turunakan nak jual. Ini emas larang nah 1.700.000 gram. Malaran nah 10 kilo pekukut kawan. Ya mun ibarat kita hendak meminta boleh. Boleh, ibarat kita tahu memang rumah kita ada emas di surga, boleh. Tapi ingat, bila kita meminta itu kerugian besar saat kita kaina pas masuk surga. Menyasal karena pajar aku nima ambil rahatan di dunia. Nyasal tuh kita. Rasanya kisah tuh ada dalam kitab Uspuriyah. Rasanya mun kada salah ingat ulun lah. Ulun nih asa ingat asa kada nah mutolaah kada deh. Itu masalahnya. Ingatan bahari lagi belajar kitab Uspuriyah. Ada lo orang Majusi masuk Islam. Orang Majusi nih. Bahari inya nih jadi pendeta di agama Majusi. Ngarannya waktu jadi pendeta tuh duitnya mana jamaah nih rancak memberi. Pas inya masuk Islam, kada herani orang lagi, miskin lah inya. Tapi di tengah-tengah kemiskinan itu, ternyata inya ini dapat khobar bahwa inya diulahkan rumah dalam surga dari emas. Sekalinya dipintanya, ya Allah jarnya, sakarong, minta sakarong emas, duit dinar, duit emas, minta sakarong ya Allah. Ulun hidup susah, ulun nih hidup susah, lapah kada berduit. Kayak apa ulun hidup supaya ulun nyaman, artinya mahamba lawan pian ulun minta rumah ulun tuh dikit barang dikutil. Ngerti lah dikutil. Nah rumah ditabuk, nang rumah emas tuh nah turunakan ke dunia nih. Sekalinya apa kabar? Dapat bujur. Inya kemudian dapat itu sakarungan inya dapat membawa bulik betapa himungnya karena dapat emas sakarungan. Himung malamnya inya tamimpi ya. Tamimpi. Bayat apa tamimpinya? Dilihatkan Allah Ta'ala rumah inya di surga rungkang. Petakun ya Allah, rumah siapa? Rumahmu aja Tuhan. Maja rumah orang baik-baiknya di sini. Kenapa maka rumah ulun rungkang? Jasidin. Siapa nama maksa minta? Ikam loko. Akhirnya apa? Hanya salnya baya bangun guring. Umanya zaman bini kumpulkan amas nada kita sedekahkan bahasa. Nah, apa aja nyemini supaya rumah kita di surga jangan rungkang. Nah, akhirnya disedekahkannya demi kenyamanan kaina di dalam surga. Dan hendaknya biar jadinya kita hidup seadanya di dunia, yang penting di surga kita bahagia. Sedekahkannya tuh inya bang lah ya kita narah rungkang de popo bese mulah rumah pulang kita pikiran tuh udah mau udah kayak itu ya kada. Coba andaikan pian atau ulun nang dibari Tuhan minta sakarong minta malam besoknya ta mimpi tuh rumahmu ya noreh di surga rungkang marah ya Allah rungkang. Kira-kira kita kayak itu tak ya lah. Kira-kira kita kayak itu lah. Allah ada iman inya nih terlalu kuat. Apalah artinya dunia aja dibanding dengan harga surga itu inya. Ada kita nih ya kayak itu tuh bang. Wah, apabila lagi diatari malaikat emas artinya kan itu bang kita lah. Ya disitulah standar keimanan kita.
Ini keutamaan bacaan-bacaan. Subhanallah memiliki keutamaan, memenuhi separuh timbangan. Alhamdulillah memenuhi keseluruhan timbangan. Allahu Akbar itu memenuhi langit dan bumi. La ilaha illallah itu tidak ada dinding dan hijab kepada Tuhan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man hallala mi'atan, siapa yang bertahlil 100 kali. La ilaha illallah, itu tahlil. Wa sabbaha mi'atan, dan bertasbih 100 kali. Wa kabbara, dan bertakbir. Fa innahu, maka bahwasanya ia khairun, lebih baik, min asyri riqabin, daripada 10 ikung budak, ya'tikuha, yang ia merdekakan akannya, wa sab'i badanatin yanharuha, dan 7 badanat, badanat itu onta, yanharuha, yang ia sembelih akan dia. Badanah itu jar ulama onta nang umurnya 5 tahun sampai 7 tahunan tuha, ganal, banyak dagingnya, itu badanat. Nyumbalih itu 7 ikong. Mon wah ini harganya mungkin anggaplah 30 juta duit kita, kali 7 210 juta, yalah 210 juta. Kita menyembelih onta 7 ikong itu 210 juta duitnya. Tambah pulang memerdekakan budak 10 ikong. Ternyata ada amalan yang mengimbangi demikian. Apa? Baca la ilaha illallah 100 kali, baca tasbih 100 kali, lalu membaca takbir. Dah cukup. Nyaman cari pahala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man qala subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kayak bacaan kita rajin. Marratan wahidatan, sekali aja. Sekali aja baca kita subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sekali aja baca. Kataballahu lahu, niscaya mencatat oleh Allah gasaninya, mi'ata alfi hasanatin, 100.000 kebaikan. Wa maha anhu mi'ata alfi sayyiatin, dan menghapus daripadanya 100.000 kejelekan, kejahatan. Wa rafa'a lahu mi'ata alfi darajatin, dan mengangkat bagiinya 100.000 derajat. Nyamannya cari pahala. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. 100.000 pahala didapat, 100.000 kejelekan dihapus, 100.000 derajat ditinggikan oleh Allah. Kan untungnya. Makanya orang sembahyang tasbih itu banyak banget dapat pahala tuh. Coba pian sembahyang tasbih. Sa rakaatnya 75 tasbih. 4 rakaat 300 tasbih. Nangka ini tadi. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Dalam sembahyang tasbih 4 rakaat 300 kali kita baca ngintok, berapa yuk kita dapat kebaikan? Berapa yuk kita dapat dosa kita diampuni Tuhan? Berapa yuk derajat kita ditinggi akan Tuhan? Nah itu maka kita dipangulir bang sembahyang tasbih le. Sembahyang tasbih itu jar Nabi jaga kawas saban hari. Mun kada kawa seminggu sakali. Mun kada kawa sabulan sakali. Mun kada kawa setahun sakali. Mun kada kawa juga sekali seumur hidup. Mun kada kawa juga dosa hidup. Mana nyaman itu beimaman. Sudah beimaman tuh dosa nyaman benar. Kada tapi terasa lapahnya. Munnya sorangan manggas biasanya asa kuler bang. Tapi bila beimaman
asa kada tarasa. Ya nang 10 malam terakhir Ramadan tuh rame loh kok orang semuanya tasbih. Malam qiyamul lail ya. Nah, bila nang malam genap kada tapi banyak orangnya. Bila malam ganjil banyak. Lailatul Qadar itu jar di malam ganjil landakannya. Iya garang. Busiahnya turun malam 22 ya Pak. Lailatul Qadar itu sengaja Allah sembunyikan, entahlah di mana, di awal Ramadan bisa, di 10 hari terakhir Ramadan bisa, kebanyakannya di malam-malam ganjil. Bukan pasti di malam ganjil, bukan, tapi kebanyakan terjadi di malam ganjil di 10 hari terakhir, 21, 23, 25, 27, 29, kebanyakan mau juga di malam Paampihan, malam 30 mau Allah sengaja menyembunyikan itu untuk apa? Agar umat Nabi Muhammad ini senantiasa maintai-intai Lailatul Qadar itu mulai 1 Ramadan sampai Paampihan Ramadan. Itu hikmahnya. Mun diumumkan berdahulu pengumuman Lailatul Qadar tahun ini malam 25 itu orang beribadahan. Malam lain parai himbat jurang mulai malam pamulaan sembahyang sekali malam 25 tuh gin mencukupi 83 tahun 4 bulan. Nah, Lailatul Qadri khairun min alfi syahrin. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Amun diumumkan habis orang kuliah beribadah. Sengaja disembunyikan itu supaya kita nima intai-intai, jaga-jaga di mana Lailatul Qadar itu terjadi. Bagi orang yang mendapatkan Lailatul Qadar dianjurkan benar tutup mulut, diam, jangan berkisah, kecuali kita tapalipit hanya membuka. Itu orang kada mau seorang nang pengumuman. Aku buhannya alam tadi tatamu Lailatul Qadar. Umay percaya gerang orang. Yalah, tuh pandir-pandir yang kemungkinan besar orang tidak akan percaya. Makanya nangka itu tuh bila kita melihat Lailatul Qadar, diam aja. Jangan berpandir. Nikmati itu rajaki kesan kita. Amun kita mengisahkan itu biasanya mengundang fitnah, karena orang satu kada mungkin langsung percaya. Yang kedua orang pasti mencari bukti. Yang ketiga orang mau ukur siapa gerang kita. Muha ada putungan nih jurang dapat Lailatul Qadar. Nang ada kita sambeti orang. Ya lah makanya lebih baik dianjurkan diam. Lo malam pas kita belujur Lailatul Qadar terjadi. Melihat kita langit balah, malaikat turunan, tarabangan, melihat dibukakan Allah hijab, bisa. Tapi nangka itu tuh kita berdiam, jangan dikisahkan. Ya nang tuan guru bahari itu, bahari kan baudo ke sungai, dada bang bahari kamar mandi di rumah, dada bawisi di rumah orang bahari bebatang banyu. Pas malam ganjil siden hendak beribadah, turun naik ke sungai, bebaya baudo antara sadar wan kada siden jadinya kagum kayak pak kita nang kayak orang melihat apa kayak itu kagum. Masa iya sasungayan tarang kayak diandaki lampu tarang malam itu kayak diandaki lampu sungai itu, padahal bahari zaman listrik kan ada listrik ada belum, sasungayan tarang bener ada sih ini kayak acuh kayak itu harus saya bodoh. Nah karena sidin hendak bodoh kan orang bahari itu tuan guru rata-rata bebulang di kepala, pasti bebulang kepala pacul sidin anda di atas pohon nior tuh banyak pinggir sungai bedidit nior tuh banyak, tapi palihatan sidin nior malam itu rabah beritaan. Anda kayak bulang di atas pohon nior anda kayak nang andaknya maka tabelujur di parak nang palapah-palapahnya itu sama andak pulang budu tuntung beudo pina bakadep niornya cagat
hilangan surban nih sih Den, surban tak ke atas nior ada ya dah ngarannya ari kadep saraba macam awak be culuk bebaya anu aja naik kayak ke rumah ambil kopiah sembahyang bahasa subuh gigirem orang kenapa jadi gigir sorban guru tadi kalabar di atas nior nah kalabar tunti orang guru jurang tu batang batang banyu pian kada mungkin sorban itu langsung ada di atas pohon nior pasti ada sabab mun pian nang maatar ke atas nior apa hajat udah mungkin loh kok tapi pintaran nah mantar sorban ke pucuk nior apakah malam tadi terjadi sesuatu guru nah tuh hanyar sidin berkisah karena orang melihat hanyaram sidin bepandir anu sidin malam tadi sebujurnya di sungai itu bercahaya tarang banget aku melihat pohon tuh rabahan nang kayak orang sujud kok anda kayak nah jurang yakin kami pian tak dapat Lailatul Qadar malam tadi nah hanya tumbur lalu kada kasimbahan nah emang yuk banyu amplop itu nang bujur itu ada ini kade awak nang bepadah anu buahnya di mana le tahun ini Lailatul Qadar turun ya di kampung anu tumbur percaya aja nah kayak itu lucu jadinya jadi hatimu sadau putungan dapat Lailatul Qadar dapat Lailatul Qadar nang bujuran aja lapah lah nang baikong maksudnya si Laila dapat Laila aja uyo dan dapat Lailatul Qadar lah nah, jadi untung lah orang nang sembahyang tasbih banyak benar tuh dapat pahalanya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man qala siapa ujar Nabi nang membaca subhanallah ila akhiriha nang kayak tadi juga tah subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim tanasarat anhul khataya rontok tanasarat tu rontok daripada inya al khataya wad dzunub kesalahan dan dosa-dosanya rontok nah rontok kama tatanasara auraqus syajar sebagaimana rontok daun-daun auraq tuh daun lah ranting kan daun kah daun nah auraqus syajar itu artinya daun-daun pohon tuh bisa lo kok daunnya guguran nah kayak itu juga dosa kita kesalahan kita bila kita baca subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim rontok kayak daun guguran nah kayak itulah dosa-dosa kita digugurkan oleh Allah Ta'ala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man qala subhanallahi rabbiyal azim subhanallahi rabbiyal azim mau kita sujud tadi subhana rabb rukuk subhana rabbiyal azim nang Allahnya ditinggal kalau di sini Nabi nyuruh baca subhanallahi rabbiyal azim urisat lahu biha syajaratun fil jannah ditanamkan baginya dengan sabab bacaan subhanallahi rabbiyal azim tadi syajaratun fil jannah satu pohon di dalam surga berarti makin banyak kita membaca makin banyak bisi pohon dalam surga ya membanyak bisi pohon di surga tuh bisi kabun lah istilahnya sudah bisi taman tanam pohon-pohon bagus di surga kita surga tuh simbol keindahan semuanya sudah kita tuh bisi rumah dalam surga atau bisi kabun dalam surga bisi kaplingan dalam surga insya Allah tak masuk aja tak ke dalam surga insya Allah tak masuk aja mana di surga ini
Jangan dipinta di dunia sini lah, walaupun kawa. Maksudnya jangan dipinta tuh kene. Misalnya kita dijanjikan Tuhan dapat rumah dari emas di surga. Lalu kita nih berdoa, ya Allah, rumah ulun nang emas dalam surga tuh ulun minta 10 kilo turunakan gesan ke dunia deh. Jangan. Walaupun boleh. Kenapa Pak? Misal kita nih tamimpe Rasulullah memadahilan kita. Ya Nur, ya Rasulullah, misal ya Nur, ikam diulahkan Allah Ta'ala tuh rumah di dalam surga dari emas. Berarti pasti itu habar tuh. Berarti ulun nih sudah pasti ada bisi rumah emas dalam surga. Lalu ulun nih mengaras meminta, ya Allah, ulun tamimpi kekasih pian menyambat nah. Dalam mimpi itu ujar sidin ulun dapat rumah dari emas di surga. Mun kawa ya Allah 10 kilo barang nah turunakan nak jual. Ini emas larang nah 1.700.000 gram. Malaran nah 10 kilo pekukut kawan. Ya mun ibarat kita hendak meminta boleh. Boleh, ibarat kita tahu memang rumah kita ada emas di surga, boleh. Tapi ingat, bila kita meminta itu kerugian besar saat kita kaina pas masuk surga. Menyasal karena pajar aku nima ambil rahatan di dunia. Nyasal tuh kita. Rasanya kisah tuh ada dalam kitab Uspuriyah. Rasanya mun kada salah ingat ulun lah. Ulun nih asa ingat asa kada nah mutolaah kada deh. Itu masalahnya. Ingatan bahari lagi belajar kitab Uspuriyah. Ada lo orang Majusi masuk Islam. Orang Majusi nih. Bahari inya nih jadi pendeta di agama Majusi. Ngarannya waktu jadi pendeta tuh duitnya mana? Jamaah nih rancak memberi. Pas inya masuk Islam, kada herani orang lagi, miskin lah inya. Tapi di tengah-tengah kemiskinan itu, ternyata inya ini dapat khobar bahwa inya diulahkan rumah dalam surga dari emas. Sekalinya dipintanya, ya Allah jarnya, sakarong, minta sakarong emas, duit dinar, duit emas, minta sakarong ya Allah. Ulun hidup susah, ulun nih hidup susah, lapah kada berduit. Kayak apa ulun hidup supaya ulun nyaman, artinya mahamba lawan pian ulun minta rumah ulun tuh dikit barang dikutil. Ngerti lah dikutil. Nah rumah ditabuk, nang rumah emas tuh nah turunakan ke dunia nih. Sekalinya napa habar? Dapat bujur. Inya kemudian dapat itu sakarungan inya dapat membawa bulik betapa himungnya karena dapat emas sakarungan. Himung malamnya inya tamimpi bayat apa tamimpinya dilihatkan Allah Ta'ala rumah inya di surga rungkang petakun ya Allah, rumah siapa? Rumahmu ya Tuhan. Maja rumah orang baik-baiknya di sini. Napa maka rumah ulun rungkang? Jasidin. Siapa nama maksa minta? Ikam lo kok. Akhirnya napa? Hanya salnya baya bangun guring banyak zaman bini kumpulkan amas nada kita sedekahkan bahasa. Nah, apa aja nyemini supaya rumah kita di surga jangan rungkang. Nah, akhirnya disedekahkannya demi kenyamanan kaina di dalam surga. Dan hendaknya biar jadinya kita hidup seadanya di dunia, yang penting di surga kita bahagia. Sedekahkannya tuh inya bang lah jaga kita narah rungkang de popo bese mulah rumah pulang kita pikiran tuh udah mau udah kayak itu ya kada. Coba andaikan pian atau ulun nang diberi Tuhan minta sakarong minta malam besoknya tak mimpi tuh rumahmu ya noreh di surga rungkang marah ya Allah rungkang. Kira-kira kita kayak itu tak
Ya lah. Kira-kira kita kayak itu telah. Allah, ada iman inya nih terlalu kuat. Apalah artinya dunia aja nya dibanding dengan harga surga. Itu inya. Ada kita nih ya kayak itu tuh bang. Wah, apabila lagi diatari malaikat amas artinya nih. Kan itu bang kita lah. Ya disitulah standar keimanan kita. Nang kayak bininya Imam Ibnu Hajar itu masyhur dalam kisah tak. Ibnu Hajar Al-Haytami itu kuburan sidin di Ma'la. Ini ahli fikih nih, ahli fikih. Ibnu Hajar Al-Haytami ini letengan sidin Imam Romli. Sama pada ahli fikih. Ibnu Hajar ahli fikih, Imam Romli ahli fikih. Cuma berdua ini pendapatnya jarang sama. Sama pada Syafi'i sama. Tapi pendapatnya berbeda. Ibnu Hajar boleh, Imam Romli kada. Ibnu Hajar kada, Imam Romli boleh. Jarang sama. Bahnu ada yang sama, cuma jarang, rancak balain. Ujar Ibnu Hajar, amunnya membaca ayat dalam khutbah itu harus sampai ke ujung ayat. Kada boleh sapa paruannya nah hingga tanda wakaf aja boleh. Ya Imam Romli boleh. Hey. Asal Quran hadan itu maknanya ada artinya tak boleh hai sih. Jadi berdua ini kan jarang kayak nah pendapatnya sama, dan berdua ini kehidupannya jauh berbeda. Imam Romli ini alim, wali, ahli ibadah, sugih banget Imam Romli. Ibnu Hajar alim, wali, ahli ibadah, susah banget. Beda berdua nih. Saikong sugih tuan gurunya, saikong miskin. Ibnu Hajar miskin. Suatu saat bininya Ibnu Hajar nih gagarunom. Ini bini Ibnu Hajar lah. Saya menggarunom. Lagi bini kita, akhirnya. Jadi mau digarunom oleh bini ya, Arab ma'lum. Arab ma'lum. Ma'lum mah. Binian tuh dasar kata cuma garunomnya. Muntong banyak. Pandir ya gawian. Gagarunom bini Ibnu Hajar nih. Oh bapak mo aja. Jangan bahasa kita sini nih. Oh pemo. Apa mamo? Orang di Kaluar itu pemu lawan mamo. Oh pemo. Apa mamo? Ada nang papi mami itu ada. Papi mami dada. Abi umi dada. Orang Kaluar itu pemu lawan mamo. Oh pemo aja. Napa mamo? Itu di Kaluar itu. Pemu mamo, pemu dan mamo. Jar arwah guru Muhtar Bahari. Bagus ke itu ha kita aja behihiyawannya sih. Oh pemo aja, oh pa mamo aja. Bagus ya kayak itu aja sih. Jangan umpatan di TV aja sih. Ya ada nang orang tua na umpatan kakanakan wah ini juga nang bapak pi mami juga. Tapi kada bisa nyambet aja sih. Tinggalkan laki madam. Artilah madam. Marantau, madam bahasa orang Bahari. Tinggalkan laki, madam ka Samarinda 5 bulan nyerbulik laki tak lawas di rumah laki kadada. Jadi selama laki kadada ini kakanakan di rumah tuh mutar SCTV, dia SCTV ini kan mahiyau mama abah, papi lawan mami. Papi, iya mami, ya biasanya kayak itulah. Papi mami nih. Jadi umahnya nih hendak umpatan juga kisah papi mami nih. Datang hari itu laki sampai ke halaman rumah. Jadi waktu di halaman rumah jar kakanakan, papi datang, jar kakanakan. Himong melihat abah datang. Sidin himong juga melihat laki datang. Pipa datang. Sidin. Jadi orang dalam motor call, ya Allah, babicik parot, dengar pipa. Ya Allah, dia orang kada sabar lagi sih 5 bulan kada tetamu pipa. Ya Allah, gigir orang dalam motor call nawakan sih. Ayo haji nyala tas tuh dibawa naik urusan pipa bahasa kena.
mau benda lagi jurang papi akhirnya tersambat pipa. Jangan tapi ombatan orang nggak ada bisa juga tuh dosa. Sama orang wah ini bapandir nampaknya sasi nggak ada bisa aja no umpatan. Menurut informasi ya bahwa beliau ikut berpartisipasi ya sih, jurang berpartisipasi tidak berpartisipasi. Aneh ya itu hanya umpatan orang tapi kada bisa. Mun kita dasar kada bisa, kada usah baparagah bisa. Kita nih kada bisa bahasa Inggris, minta dampingi lawan penerjemah itu jika kita nih jadi pimpinan, jadi apa misalnya kepala atau apa menteri apa kayak itu nah kurang lancar bahasa Inggris, penterjemah anda dihiga. Jadi bila saatnya bahasa Inggris suruh inya bepandir itu jangan kita nama pandir, kita nama pandir karena lo kok salah baca. Salah baca ngaleh. Ayam tepelanteng in the god ayam tepelanteng apa bahasanya tak ayam de aturannya THE lah tulisannya the planting apakah itu ayam tepelanting togut di sini artinya ajurang apa artinya ayam di sini tak buat dalam gur ada bisa dosa gitu mau pihak. Nah mana kisahnya tadi ya layau kemana tadi nih Ibnu Hajar ingat dah jadi jar bininya Ibnu Hajar pamo ulun nih rasa dulak juga diam di rumah taros adakah refreshing gesan ulun ujar Ibnu Hajar aku kada berduit kau tahu lah kau kawin wan aku nih mulai bahari susah aku kada kawa membawa ikam nang kaya orang hendak rekreasi bareng aja nyamini berapa ka duitnya bawa hulo kada kawa nang melarang nang tamu murah bareng hendak mana garang ikam ulun asa hendak pang ke ke pemandian air panas nah ada di tempat situ. Oh iya sudah. Ini ada duit nah 5 real. Bawa itu. Mudahan mayo aja sudah. Ibnu Hajar. Himong bini ini tulak. Artinya pacang rekreasi nih. Melumbar-lumbar pikiran nih. Setelah mau menghadapi kenyataan. Iya. Tulak ke pemandian tadi. Sampai di pintu gerbang menukar tiket gesan masuk ujar orang maaf hari ini tiket pemandian di sini ada karena pemandian hari ini 24 jam di booking oleh bininya Imam Romli nama booking jadi nang lain kena kawa masuk bini Ibnu Hajar nih awak hendak orang udah membooking maka bini Imam Romli pulang membooking pulik ke rumah pemamai ini nasibnya jadi bibini nang tapa laki orang kada sukih ini ya kayak ini nih napa Ibnu Hajar ada jadikah mandi kayak apa hendak mandi toh bininya Imam Romli itu berdulu dah kawan pian juga situ aja itu nak berdulu membooking nyaman membooking orang berduit jawaban dirwan laki nih coba jaka pian berduit kayak itu nah tahu ucapan coba jaka pian berduit nang kayak itu juga stop Ibnu Hajar jangan ditarusakan ikam hendak apa iringnya kok sumur zam-zam dibawa sidin ke sumur zam-zam bahari itu kan sumur zam-zam kayak sumur kita diturunkan timba mencibuk angkat sidin banyu zam-zam sagayong jadi amas angkat pulang sagayong jadi amas angkat pulang sagayong jadi amas kamu nak sugi hari ini kah Ibnu Hajar nak sugi hari ini kah nah dia nyambin nih
jika mulai dahulu. Modelnya salah kayak itu tanya kamu mulai dahulu aja nyambine. Hendak ambil noh langsung pina nih berbunga-bunga, artinya kawa deh kayak orang juga sugihnya. Stop Ibnu Hajar. Bila ikam mengambil emas itu beradaan, ikam kucerai, langsung talak 3 sekalian. Itu oleh bapak mau aja. Berat pilihan nih, manawar nyambine. Amun kada boleh 3 gayung 2 gayung aja pak. Bila ikam mengambil 2 gayung, ikam kucerai. Sagayung aja pak. Bila ikam mengambil sagayung, kucerai juga. Jadi nepe aja nyambine. Pokoknya bila ikam milih emas, ampeh ikam jadi biniko. Sekarang ikam pilih. Kau pilih aku atau pilih dia? Satu atau 2, pilih aku atau dia. Jangan. Milih emas kah? Milih aku kah? Berpikir bini Ibnu Hajar nih. Berpikir. Mun milih emas aku nih sugih sementara, laki nang wali ini amun tanto aku dapat pulang. Siah balaki dudi buntet bapak itu. Berpikir nih, berpikir benar. Emas kah, laki kah? Laki kah, emas kah? Itu jadi buliki. Emas kah laki, laki kah emas, emas laki, laki emas, emas laki, laki emas. Akhirnya pilihan sedikit gin kada kawal leh bapak udah kawa Ibnu Hajar. Tetap ndak penawar leh an binian nah. Binian dasar penawaran bener. Nang harga nang tarap tuh 1.000 rupiah yang balik nukar ke sebelah kata 1.000 aja tapi awalnya balik larang bener justru bener situ jurang berapa pada hikam jam 4.000 situ 5.000 bebayar. La ilaha illallah. Aduh dasar maka menawar setengah mati. Nang ini nang pamalar bang lah binian nang pamalar nang ada pamalar doang mau apa enggak itu. Yakin paham ya orang lapah mengupas tarap tuh tahu lah. Tangan kada be sarong ibak kan geteh ada yang nyamanan mengupas tarap. Tarap dapat dengarani tarap ya bahasa Indonesianya tarap tuh apa ya adalah bahasa Indonesianya tarap amun tiwadak cempedak mun tarap napa adalah soal lebih yang tetamu bahasa Indonesianya tarap dedela ini tarap tuh bang deh. Perlu juga bang dimasukkan ke kamus itu tarap ada lagu India nyambet bigi tarap tak ada lagi bigi tarap heye intijar ya bigi tarap sambetnya muhabbat ya lagu muhabbat bigi tarap heye intijar. Nanti sambat lama babi kan ada juga lama kebabi lagunya ada dia orang kayak itu leh seorang talingan bangga. Allahu Akbar. Akhirnya apa pilihan bini Ibnu Hajar? Kada abahnya ulun milih pian aja. Ulun kada hendak emas. Kayak apapun emas banyaknya. Mun ulun pacang sarak lawan pian, kada. Ulun cinta lawan pian, sudah hendak bersama pian. Dunia sampai ke surga. Nah, Ibnu Hajar mun ka itu ikam bersabarlah menjalani kehidupan di dunia. Dosa kan hendak kayak orang Imam Romli babnya sugih, contoh tuan guru nang sugih, baik, alim, soleh, wali tapi sugih, contohnya Imam Romli. Orang alim, wali, susah, miskin, contohnya Ibnu Hajar. Tapi kedua-duanya orang mulia di sisi Allah, kedua-duanya wali. Jadi hendak miskin kah, hendak sugih kah, wali orang kedua-duanya kada usah dipermasalahkan. Akhirnya bini Ibnu Hajar tadi memilih
Ibnu Hajar juga pilih Sidina Ibnu Hajar. Ajakannya bini kita sakoleh nama bini yang dipilih, milih laki kah, milih amas kah? Jika binian kita sako ada bang salah satu yang memilih amas. Aku guru nyata amas 3 gayung untuk ambil, nyata aku jadi orang sugih biar kada balaki lagi seumuran ada apa pasti ada yang berpikir kayak itu. Apalagi mun laki itu jelek bener dah tunjuknya di muha, nyata guru aja aku mau ambil amas nongkok ini aja 10 kau aku cari lapah biar tak dapat bini antara itu. Surga. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man qala subhana rabbiyal a'la, siapa yang membaca subhana rabbiyal a'la ghafarallahu lahu, niscaya maampuni oleh Allah baginya, wa adkhalahul jannah, dan Allah memasukkan inya ke surga. Tak baca terus kita nih di dalam sujud. Alhamdulillah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam at-tasbihu yajlibur rizqa. Tasbih itu menarik rajaki, magnetnya rajaki tasbih. Jadi bila kita banyak bertasbih, maka rajaki insyaallah banyak jiwa bebarak lawan kita. Wa qala sallallahu alaihi wasallam kalimatani, 2 kalimat, khafifatani 'alal lisan, ringan di lisan, saqilatani fil mizan, berat di timbangan, habibatani ilar rahman, dan dicintai oleh Allah. 2 kalimat nang ringan tapi berat dalam timbangan dan membuat dicintai oleh Tuhan. Apa 2 kalimat itu? Subhanallah wa bihamdih subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdih subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdih subhanallahil azim. 2 kalimat itu ringan disambat, berat pahalanya, dan maulah Tuhan cinta lawan kita. Subhanallah wa bihamdih subhanallahil azim. Amun hendak dapat kelebihan nang lain, ya nang antara adzan lawan qomat sembahyang subuh disawatakan membaca subhanallah bihamdih subhanallahil azim, astaghfirullah subhanallah bihamdih subhanallahil azim, astaghfirullah subhanallah bihamdih subhanallahil azim, astaghfirullah 100 kali. Bila kawa membaca antara orang adzan lawan qomat sembahyang subuh itu 100 kali, maka orang tersebut dimurahkan Allah Ta'ala rezeki, dijadikan inya itu sugih oleh Allah Ta'ala. Kalau kita lihat dari keterangan-keterangan yang disabdakan oleh Rasulullah di sini tadi, ternyata bacaan tasbih ini salah satu bacaan yang membuat keuntungan besar gasan kita. Napa dibaca di muntung nyaman, padilatnya luar biasa, dosa diampuni dapat, bahkan artinya tadi sampai ditanam makan pohon di surga, bahkan sampai napa diberikan 100.000 kebaikan, dihapuskan 100.000 kejahatan, dinaikkan, diangkatkan 100.000 derajat. Banyak padilat yang kita dapat. Jadi menguntungkan. Tasbih ini gawian ringan tapi menguntungkan. Ujar Abah Guru Sakumpul, tasbih ini adalah amalan bubuhan malaikat. Dan ini amalan harus digawi oleh orang-orang nang banyak berisi sandangan.
Siapa orang-orang yang paling banyak bisi sandangan? Rasulullah menyebutkan asyaddul bala'i al-anbiya summal ulama summal amsalu fal amsal. Paling beratnya ujian itu disandang oleh para nabi. Mulai zaman Nabi Adam sampai zaman Nabi Muhammad, mereka semua tuh dapat ujian nanggana-gana. Kadada para nabi itu nang kada diuji itu kadada, semuaan ujiannya barat-barat. Barat liwar ujiannya. Nabi Nuh barat ujiannya. Ratusan tahun sidin berdakwah. Tapi ulihan cuma sedikit. Hampir ribuan tahun ulihan cuma sedikit. 40 lalaki, 40 bibini, bahkan anak seorang 4 kafir. Ujian toh. Orang lain mau empati, anak seorang kada mau ujian. Maulah kapal di atas gunung, padahal kan orang-orang gila. Orang jurang maulah kapal tuh di pinggir banyu. Ini maulah kapal di atas gunung. Napa kisah? Cuma ngaran nabi suruhan Tuhan. Maulah kapal di atas gunung, orang kampung lu menyembeti sungeng, talinga disembeti orang. Ujian kada nenta? Ujian. Tahan lagi tadi disembeti orang. Kebanyakan kita sakit hati kalau itu disandang oleh Nabi Nuh, disambati gila, disambati bungol, itu disandang. Bahkan artinya bakurinah orang marigati kapal Nabi Nuh. Udah tontong sidin maulah kapal di atas gunung, dihirai orang. Uyo sidin barasihi. Sampai nama hirai ini besarwan di kampung. Ano buhannya aja mau hendak bahira, jangan diwisi buhanmu. Lapah jaka ke kapal Nabi Nuh situ behira hakon haja naik gunung mahirai kapal Nabi Nuh. Nah udah sakit parut tuh marit holo asal mahirai kapal Nabi Nuh tapi pintaran ibek kapal Nabi Nuh lawan tahe. Ujian kada? Ujian, tapi Allah kan maha adil. Akhirnya Allah berikan penyakit kulit nang kada beampihan, ketal sekampungan, bawa obat kemana-mana, dede tatambanya. Suatu saat ada seikong, artinya nang behira di kapal Nabi Nuh pas tagugur kepadang tahe kita deh. Sekali tagugur awak hibak lawan tahe beberesih nih nang gara-gara tahe di awak sekalinya penyakit kulitnya ampeh gara-gara karena tahe. Ini pulang bahabar ano buhannya tatambanya paling harato tahi di kapal Nabi Nuh itu tatambanya. Akhirnya beresih kapal Nabi Nuh. Dipilihi orang tahinya. Tahi tatambah. Hibak orang membersihi kapal Nabi Nuh. Mereka yang berbuat, mereka yang bertanggung jawab. Allah adil. Tapi sabar Nabi Nuh marit minta. Sampai tiba masanya nang hujan kada beambihan tak. Hujan aja. Allah tenggelamkan semuaan orang kafir. Allah selamatkan seluruh binatang. Sapasang Allah selamatkan orang-orang yang beriman lawan Nabi Nuh. Dan hanyar ano nih pinalapang dilihat ujian berat benar. Nabi Ibrahim berat ujian sidin sampai dibakar hidup-hidup ya, salukut hidup-hidup. Saking gandalnya api nah hendak menyelukut awak Nabi Ibrahim, itu orang menimbai Nabi Ibrahim pakai ketapel. Pakai ketapel nang kayak apa? Kita ketapel nang kita buat di batu rajen menyumpet nang mangga orang bah. Mangga orang masak sumpet. Nah, anu pakai ketapel. Nah, Nabi Ibrahim dijarat. Tung, awak ditawakakan ke api nang ganal. Ayo. Sampai di api nang ganal gugur sidin sudah getar. Tujian. Ayo lamun orang kada kuat iman, kada kuat menyandang. Sakit bener nih, Mbak. Sakit bener. Awak dibakar hidup-hidup, tapi ngaran orang kuat iman lawan Allah para nabi itu. Ditimbai artinya ke api, Allah padahi api. Kulna, kami berfirman kata Allah, ya naru, wahai api, kuni bardan. Jadilah ikam dingin wahai api. Wassalaman ala Ibrahim. Selamatkan Nabi Ibrahim. Jaka kuni bardan, api dingin aja ikam. Nabi Ibrahim mengalatak bisa tak? Bisa mati kedinginan sih Den. Tapi akhirnya apa? Disuruh wassalaman ala
Ibrahim. Salamatakan Nabi Ibrahim. Api pasian wan Tuhan. Api yang sifatnya panas kemudian berubah jadi dingin. Nah biasa sih, nah dibakar orang hidup-hidup. Kuriheng aja. Wah itu nang jagau, jurang jagau tuh itu. Akhirnya Sayyidin baanak pulang, baanak Nabi Ishak, baanak Nabi Ismail. Ujian pulang. Yo Ismail diuji kada? Hendak disembelih. Ayo parak sudah nih. Lumos Syawal nih Dzulqa'dah. Dzulhijjah bersembelihan kita. Bersembelihan sapi Pak, nanti sembelih kambing kah itu. Wadah kami itu orang tahun tadi menyembelih sapi 2 jam kada pagat. Sama di pinggiran sama sama aja nih kalau berarti 2 jam kada pagat nyembelih sapi 2 jam. Nyembelih sapi itu orang mau lawan jam, lawan lading, lawan parang nyar pagat mau pang 2 jam nyembelih 2 jam itu artinya alat yang digunakan jamnya ada pagat tawa akan sapi bener ada acil ini lawas bang mati laki kan orang hendak nyembelih itu lo kok apa kita di kampung nih maminyake lo oleh maminyake jadi acil ini pas paampihan maminyake nih sapi ini betanduk jadi acil nih tanduk tuh jadi pusut-pusut acil nah kayak ini nah pusut acil jadi jantung sembelih cel sadeng sudah apa jurang bakal tanduk orang di kepala kah di pusat ini ada tanduknya jadi pusat acil apa acil jurang aku nih nyembelih 1 mat lagi tukang sembelih aja jurang apa asa kagak dengan pun laki kok kamu ya kamu acil jangan dibayangkan lah daripada bener ini tuh ada lagi sahnya guru kayak tadi aduh orang itu Allah kenangan hidup tuh ngarannya itu kenangan hidup nah yang pegangan hidup lain yang pegangan hidup nah kayak kita nih pegangan hidup nah mana kisahnya tadi ya jadi nabi-nabi itu kan diuji nah termasuk ujian nang barat itu gasan siapa orang yang mengikuti jejak para nabi. Siapa? Ya ulama. Apalagi ulama nih kelasnya sudah aulia, wali, barat lagi itu ujiannya. Nang ulama aja itu barat sudah. Apalagi wali orang tua makin barat lagi ujiannya. Sandangannya tuh barat. Apalagi misalnya ditunjuk Tuhan ikam kutub pangkat misalnya. Ikam nama nyandang wilayah anu sini nah aja. Ikam nih pangkat wali anu ikam menyandang wilayah nang di sini. Itu berat benar. Bila ada misalnya Tuhan hendak nurunkan bala, ya Allah jangan sampai orang kampung nang kana ulun aja nang menyandang. Biasa orang wali nang kayak itu. Ujiannya barat, sandangannya barat. Maka untuk memperingan sandangan itu, jarabah guru sakumpul banyakin baca tasbih. Kenapa? Maka disuruh bertasbih karena malaikat itu arash nang kayak pagandalnya kawainya menyandang. Kenapa? Amalan malaikatul arash bacaannya membaca tasbih. Dan tasbih ini memang amalan malaikat. Langit pertama, langit kedua sampai langit ketujuh ada tasbih spesial malaikat. Tasbih malaikat di langit pertama ada kalimatnya seperti ini bacaannya ada spesial. Artinya kebanyakan amalan para malaikat dalam mengemban tugas nang berat itu banyak membaca tasbih. Jadi kita nenang sandangan pina banyak kepala sekolah kah misalnya, kepala madrasah kah, pina banyak tugas pembekal kah di kampung. Berat nek tugas banyakin baca tasbih. Itu tugas dunia toh nambara barat. Apalagi dasar ditunjuk oleh Allah Ta'ala seorang nang menyandangakan misalnya
wilayah anu makinnya lagi disuruh kita nih banyak membaca tasbih. Barangnya sehari itu kita berberkah. Yang penting tasbih ini jadi amalan untuk meringankan beban kita, baik beban urusan dunia maupun beban urusan nang tidak diketahui oleh orang biasa. Kayak wali tadi, wali menyandang bala misalnya, nah itu kan orang biasa kada tahu, maka sidin nih harus memperbanyak bacaan tasbih, banyaki baca tasbih. Terserah aja redaksinya nang kayak apa, hendak subhanallah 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 aja lah kada apa-apa subhanallah subhanallah subhanallah. Yang talalah hancap nang subhanallah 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 milah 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 labar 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 labar. Tuh talaluan non itu jelas-jelas lah bacaannya kayak subhanallah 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 subhanallah, cepat tapi jelas. Alhamdulillah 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 Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, jelas ya tak? Subhanallah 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 banlas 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 milah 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 labar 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 labar. Bulan puasa tuh bisa berubah tuh lapar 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 lapar. Itu terlalu cepat ngarannya nang kana-kananya aja tah. Bacaannya tuh nang jelas aja. Sama jadi imam gitu juga. Jelas bacaannya, jangan kada jelas. Baca doa haul jelas. Ini anu hujungnya warak kadang-kadang. Allahumma ja'alna dzakirin walana syakirin wala sabirin misalnya. Ujungnya aja jamaah ini amin jazakum amin. Tahu aja jemaah, yang penting ada yang baca daripada parai jurang. Maka bila ada tuntung udah awalnya kada makanan ya naulun kisahkan semalam tuh apa ujung-ujungnya doa salamat lepas dia bisanya doa hawal kada hafal, doa arwah kada hafal. Jika orang bahawal bacakan doa arwah ada papai, doa wahbah juga samaannya ngarannya. Ini doa hawal kada hafal, doa arwah kada hafal, bukunya kada ada. Apa ada? Tuntong betahlil, betutunjulan lagi. Bukunya kada ada. Datang atau Pak Haji nih. Pak Haji. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Afiatan fil jasad. Amin. Ya jamaah juga. Tuntong sidin baca doa salamat. Taqabbalallahu minkum ya sidin. Susurong itu an rumah nang kawan ulun manggamit sidin. Ji. Doa salamat napa? Orang bahawal. Bah, sidin. Untung juga aku baca, jika tidak ada makanan. Itu yang penting sidin, yang penting makanan. Ujung-ujungnya pulang ada mau aja. Tetap harusnya ada summa ila arwahi itu aja jarnya. Aku jadi sidin kada hafal. Mbah itu kusimpulkan doa salamat ini hakikatnya salamat. Salamat kita nang membaca, salamat nang dihaule. Pintar juga. Ujuran ini kisah nyata adalah terjadi di kampung kami di Kalua. Ulun kada nyambat disanya kena cari biar. Terjadi aruhannya jam 11, tuan rumahnya orang Jawa. Orang Jawa. Mas ya, Pak Haji. Buku Yasinnya ada enggak? Enggak ada Pak Haji ya. Enggak ada. Ya sudahlah kalau gitu kita tahlil aja. Tahlil ya nang doa haul jam 11 orang kedadaan. Ulun kadada. Nang berjualan rahatan di pasar, nang maajar rahatan di sekolahan. Nang kabelujuran kada begawi hari itu ada. Itu dasar wan. Kawan ulun bagi sah nenek ya menggamit. Apa Haji maka doa salamat. Hakikatnya jasiden kita salamat nang dikubur salamat. Bujur juga aja nang penting makanan. Ya itu jurang sudah. Sawat terjadi di kampung kami itu. Asa tertawa ulun dengar. Cuma pintar juga Pak Haji balasan. Jurang untung paman Jawanya kada manyaki bener le doa situ aja. Ada aja yakin aku aja. Kadija paman Jawa tahu aja. Haji masih hidup sidin dengar nenek tertawa kisah aku ngintonya sidin koler haulun nyambet nah pon
disambat ini ngalih tumbur di kalua, maka cara mahulun ini di kalua diputar orang taruh saja timbul kena bah janji nguyako di majelis. Allah. Nah itu masalah tasbih telah kan situ aja dulu bis dah bacaannya. Kena kita sambung bulan kita pulang. Nah jadi pelajaran kita malam hari ini menjelaskan tentang keutamaan bertasbih dan kita dianjurkan untuk memperbanyak membaca tasbih. Nah, salah satu rekomendasi juga tasbih paling baik itu tasbih yang dilafalkan oleh Nabi Yunus. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Jadi dalam kalimat yang dibaca Nabi Yunus itu terdapat 3 la ilaha illa anta, termasuk tahlil atau zikir, subhanaka disebut tasbih, inni kuntu minadh dhalimin disebut pengakuan terhadap dosa, bisa diartikan istighfar. Jadi mun orang menyambat zikir Nabi Yunus bujur, tasbih Nabi Yunus bujur, istighfar Nabi Yunus bujur juga. Nang kada bujur, nang kada baca. Membahas pak iyanya, membaca kada. Itu kada bujur sama sekali. Nah, itu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Jangan kuntul lah. Kuntul minadh dhalimin. Luput kuntul tu ampun mo. Kuntu. Dan itu bahari waktu belajaran tafsir surah Yunus itu di tafsir Sawi bahari belajar di pesantren ada bacatat dihiga ampun ulun, dihiga catatan kaki dihiga waktu guru jelasakan Jersidin tasbih Nabi Yunus itu bagus diamalkan salah satunya oleh orang nang hendak melahirkan, nah hendak beranak, bagus inya saurang membaca tasbih Nabi Yunus. Tapaulnya Jersidin layaknya Nabi Yunus nang diluak oleh iwak keluar. Nabi Yunus itu asalnya di dalam parut iwak. Terus beliau memuji Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Akhirnya iwaknya bangga ngak. Top Nabi Yunus keluar. Kayak itu juga Jesiden, tapaulnya sebagaimana Yunus nyaman keluar dari parut iwak nang mustahil bisa keluar, kakanak nang dalam parut ini pun nyaman juga dikeluarkan di luang nang sudah karancakan orang keluar di situ. Nabi Yunus keluar di parut iwak mustahil kada? Mustahil. Busiah iwaknya berdiam seumuran dalam laut, kada pacang keluar. Mustahil berarti. Lubang nang mustahil keluar Nabi Yunus. Apalagi lubang nang dasar di situ, luang gesan kakanak keluar. Ya lah, artinya normal kan? Nah, lalu barakat dibacakan tasbih itu baranak tuh pina nyaman, runyoh aja di orang kampung, runyoh. Amunnya pintak memberi banyu, palung soro baranak tak bacakan Hanna waladat Maryam wa Maryam waladat Isa ukhruj ayyuhal maulud bi kudratil malikil ma'bud. Itu bacaan palungsur badana. Si Hanna maranakakan Maryam, Maryam maranakakan Isa. Wahai bayi, ukhruj ayyuhal maulud, wahai bayi keluar rekam bi kudratil malikil ma'bud, dengan kekuasaan Tuhan. Itu palungsur badana ngarannya. Ampun arwah nini bahari la ilaha illallah turun budak di patapaan. La ilaha illallah turun budak di Kalimpunan. La ilaha illallah turun budak umpat di air. La ilaha illallah turun budak kada barasa dibari Tuhan nang kuasa.
barakat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu bacaan arwah nini ulun kuitan mama ngaran sidin Banjar binti Durasid dang sanak sidin nang panjulaknya Kai Alan mati di Tambilahan Sumatera. Jadi Kai ulun ada di Sumatera nang dang sanak nini, nah nini itu pembungsunya Julak Alan nini di Sumatera matinya. Hanya ulun banyak bisikula di Tambilahan tak sapupuan banyak. Jadi mau ulun datang ke situ orang anu itu keluargaku jurang dasar bakula nepe nah kalau dibuang-buang. Nah itu ampun arwah nini bacaannya. Amun nini kuitan abah ulun ngarannya Maryam binti Abdul Ghani. Maryam binti Abdul Ghani nini kuitan abah nini bidan baranak. Bidannya nini jadi palongsornya orang minta lawan kuitan mama ulun nang mambidani kuitan abah ulun. Sepaket iyalah. Nah nini ulun tuh bahari bidan baranak paurutannya iya bidan baranaknya iya juga. Jadi sidin bila mana tak tangkai pusat kakanak tak baca inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar lailatul qadri khairum min alpisah. Tes tatak sidin bila dengar pisah tak tes tatak sidin karena memisah dang sanaknya nang ampat nini lawan kakanak nene nang Seca Maria Uria Tubaniyah Tambuniyah itu dipisah jarwah nene kayak tahu wae aku. Tahu aja Jepang nggak widi bisa. Nah itu arwah nini bahari mana paurutan mana bidan barana. Nah ya nambah hari ulun lahir tejar bahu kayak ini nah ulun pas pemulaan keluar tejar bahu singgang ya arwah julak bahari utuh nih kena jadi paurutan ya utuh nih kena gandal jadi paurutan. Nah andai pian suatu saat ulun bujur-bujur jadi paurutan pian jangan takajud. Jadi ulun bila tuntong bermajelis mau uruti orang. Jadi orang di mana jurang rumah guru Yandor jurang nama apa cari cara mah ada urut bisa ikut. Iya guru jadi paurutan. Nah itu ampun arwah nine palongsornya. Ampun arwah Kai nang taka subarang sungai, nah itu lain nang bacaannya. Itu pina aneh ya nang bacaan nang sangkalang sangkaleng tampurong si bulu-bulu. Jangan tahalang, jangan tapaleng, lakas nuju luang nang babulu. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tenan di seberang sungai dari ika itu. Cuman sama pada kabul. Kadada bahari itu nangalih baranak nyaman barataan. Orang bahari ilmu sedikit keyakinan sabudang. Orang bahari lah. Nah, jadi banyakin baca tasbih biniana. Namana hendak baranak nyaman, banyakin baca tasbih Nabi Yunus. Nang mana hendak gawian nyaman, rajaki nyaman juga, banyakin juga baca tasbih Nabi Yunus. Karena sifatnya tasbih Nabi Yunus tuh kelapangan. Asalnya dari kesempitan Nabi Yunus lalu dibuat jadilah lapang. Nah kita nama amalakan itu kita dalam kesempitan insya Allah dibikin lapang. Kita yang dalam masalah insya Allah dikeluarkan dari masalah aja.